Саймаархай сааскы күнүнэн күндү доҕотторбут, көрөөччүлэрбит, саха хатаабата суох биэрии бэйэтин үлэтин саҕалыыр. Биһиги быһа бииргэ үлэлиибит. Айда Константинова бүгүн иилээн-саҕалаан ыытыаҕым. Онтон мин аттыбар Екатерина Иванова олорор. Дьэ, күлүмүрдэс, күлэн-үөрэн манна олох киһини кэпсэтиигэ олох бу иннинэ киллэрэн кэбистэ. Бэйэтэ олус үчүгэй хайысхалаах эбит. Бу бу курдук кытарҕалары бэйэтэ оҕуруоттан тиһэн, ону таһынан наһаа интэриэһинэй хайысха феншуй диэни бары билэргит буолуо, ол онон манын сиэттэрэн кини маннык браслеттары хас биирдии киһиэхэ тус киһиэхэ оҥорор эбит. Ол туһунан сиһилии кэпсиэҕэ. Үтүө күнүнэн, Екатерина. Үтүө күнүнэн. Дьэ, бэйэҥ Бухгалтер эбиккин дии? Аһаа, бэйэм идэбинэн бухгалтербын, үлэлии-хамсыы сылдьабын. Уонна ону таһынан бэйэм бу сөбүлүүр дьарыктаах буоламмын, толору дьоллоохпун диэхпин сөп. Дьэ, хаһааҥҥыттан эйиэхэ бу олох атын эйгэттэн, идэттэн бу айар үлэҕэ кэлэн хаалбыккыный? Миэнэ буоллаҕына биир үксүн туох диэхпин сөбүй? Бэйэм үс оҕолоох ийэ буолабын. Оҕолонон баран декретнэй отпуска олорон бэйэбин интириэһинэйдик бириэмэбин атаарар гына эбии тугунан дьарыктаныахпын наһаа баҕарар этим. Ону бастакы оҕобун оҕолонон бараммын ас астыырбын сөбүлүүр этим. Оҕону мана ас астаа да астаа рецепторы көрө-көрө астыыр аҕай этим. Онтон буоллаҕына киһи ас буһарыттан эмиэ ыһылайар. Ол иһин хадара маннык творчество, чего-то такого хотелось. Ол курдук икки соҕобун оҕолонор бурум саҕана истинэргэ үөрэммитим. Онтон икки соҕобун оҕолонон бараммын кыргыттар Аны наһаа араастаан симиэхпин наһаа баҕарар этим. Ол иһин детсадка баралларын саҕана ол бириэмэҕэ тигэргэ үөрэнэммин платьяларын наар бэйэм тигэр буолбутум. Екатерина маҕаһыыҥҥа тиийэ-тиийэбин бииртэн биир үчүгэй материал ылалабын тэҥ да платьялары, арааһынай платьялары тигэ-тигэбин наар онон кэтэрдэр этим. Ол курдук инник гынан Ол ис эйгэтигэр ис эйгэтигэр киирэн ылбытым. Онтон аны оҕолорун былаана били дьиэлээхтэрин син биир били аһыыр остуолга иһин биир үлэлиигин истэнэҕин ону хомуйаҕын да ылаҕын да хайыгын ол иһин били хайдара киһи хайыыр били ороор кэнники табыллыбат иһин буолан хаалбыта онтон ол эмиэхэ туох эрэ маннык чө баайы ыллым даҕаны дьарыктанар гына иһин биир туох эрэ наада диэмин бэйэбин наар көрдөнөр этим уонна бу олоххо вообще туохханынан кэлбиппиний бэйэм ис туругум хайдаҕый диэмин ахан тириһиргээммин бу үһүс уолбун төрөөн бараммын феншуй уонна бацзы диэн восточная астрология эйгэтигэр киирэн хаалбытым. Дьэ онно киирэн бараммын олох атын эйгэҕэ түбэстим. Бэйэбин бастакытан туран анализтаан, көрөн бараммын испэр туох олоҕуран сылдьарын, туохха ананан кэлбиппин, туох миэхэ наадатын өйдөөммүн, уже ол кэнтэ хайда эрэ маннык уларыйалар киирэн барбыттара. Ол кэннэ Ис туругун уларыйан киирэн барда. Аха, уларыйан киирэн барда. Ол сааһыланным диэн ханааттан оннук үөскээтэҕэ дии. Оннук курдук аһаа. Уонна ол кэнниттэн бииртэн биир аан бу маннык арыллан, бииртэн биир хайысха кэлэн иһэр. Дьэ то бу көрөрбүт курдук манна наһаа үчүгэй сүрэх быһыылаах ытарҕалар бааллар. Бу ытарҕаларыттан туохтан оҥоһуллубуттарай, туох санааттан оҥоһуллубуттарай? Бу ытархаларбын кэпсиир эбит буоллахха, бу сүрэх формата мээлэҕэ буолбатах. Бу быйыл хүрбэ алтаһыллаахха огненная лошадь уот ат сыла кэллэ дии. Бу буоллаҕына огненная энергия кини сүрэх киһи сүрэҕинэн таптыахтаах, талыахтаах диэн подсказканы биэрэр сөп. Ол иһин буоллаҕына биир үксүн онно мин тугум бу дьарыктана сылдьар айар үлэм хайысхата кэрэ куо, кэрэ аҥар дьоллоох буоларын туһугар. Ол былаана саҕаланар, например, били бадзи ол раскладынан бэйэтин ис туругун билэн, сааһыланан, феншуй нөҥүө энергияны үлэлэтэн дьиэтин сааһыланар. Уонна ону таһынан кэрэ куо буоларын быһыытынан бэйэтин таптыахтаах. Туох барыта бэйэтэ тапталтан саҕаланар дии. Ол иһин бу красота эйгэтин эмиэ оҥоробун. Ол барыта суолталаах эбит дии. Ол иһин буоллаҕына бу быйыл ол сүрэххинэн талыахтааххын сүрэх сыла кэллэ диэммин сүрэх ытархаларын оҥорон хаҥа дьыл хаҥаны хаҕалаабытым. Онно хаҥа дьылга бу кыргыттар корпоративтарга, бырааһынньыктарга сүрэҕэ кэтэннэр наһаа сөбүлээбиттэрэ. Ол иһин буоллаҕына били отклик кэлбитин иһин наһаа астынаммын эмиэ бу билиҥээҥин олох сүрэхтэрбин олох арахсыбакка оҥоро сылдьабын. Ото бу сүрүн бу стразовай. туох диэн буолар таас диэн буолар да күлүмүрдэс таас уонна оҕуруо эбитти оҕуруоларын буллаҕына хаамай ханнык дьэ көрүҥүн туттаҕаный бэйэҥ ханныгы сөбүлүүгүн Оҕуруоларга буллаҕына чешскэй бисери талабын качествота үчүгэй диэммин уонна бу күлүмүрдээн долорор олох ураты киниэнэ ол иһин чешскэй бисердартан бу рубка диэн туох бисери талабын например сүрэхтэргэ Вот. Кэтэн олорорун баар технология Бу бэйэм эмиэ кэтэн олоробун, маннык акцентнай чөбаайдык хайаан көстөр. Ону эһиэхэ эмиэ кэтэрдэн көрөххө дии. Кэтэн көрүөм эрэ. Түбэр. Холобура, өҥнөрүн игин бэйэлэрэ талаллар буоллаа дии. Өҥнөрүн бэйэлэрэ талаллар. Мен эбе индивидуальный заказ буоллаа дии. Ол иһин өҥнөрүн бэйэлэрэ талаллар, размерын бэйэлэрэ талаллар. Бу холобура кэннигэр аюу маны олох хас биирдии оҕуруону бартын илиинэн тиһэн дии. Үчүгэй ытарҕа гынан оҥорбут эбит Екатерина. Холобура бу курдук буолар. Аха, вот көрүнүөххүн сөп. Аны кэпсээбитиҥ дии, холобура бу кэттэхпинэ олох атыннык көстөр уонна туох эрэ уһуктар иҥин диэбитиҥ дии. Аха, бу сүрэхтэр именно идеялара туохха хатар кыыс кэтэн баран бэйэтин кэрэтик ананар. Бу астына көрөр. Уонна иһигэр долгуйан ылан женскэй энергията көтөҕүллэн уже аж взглядтыын уларыйар буолар. Уонна били кыргыттар кэтэннэр эмиэ оннук же тугу этэллэр. Наһаа астынныбыт, дьэ олох звездалаатым, наһаа үчүгэй. Аҕата кыргыттар оннук буоллахпыт дьэ. Иһин биир төһөнөн били бэйэбитин оҥостобут, Кыра сөбүлүүбүт, эрдэхпиттэн оччонон. киэргэнэ үөрэммит буоламмыт, биһиги олох төһө даҕаны ыал ийэтэ буоларбыт буолбуппут да иһин син биир хаһан баар көрүнэ сылдьыахтаахпыт. Оннук. Ханааттан холобура маннык буолан таҕыста дии. Аха. Үчүгэй баай дии. Онто холобура салгыы баран иһэр буоллаҕа дии. Аан бастык аан бастаан туохтан саҕалаабыккын ийэн? Бу күрэхтэн саҕалаабытыҥ дуу, эбэтэр бу ис эйгэтигэр киирэн ылбытым диэбитиҥ дии. Ол кэнниттэн бу остуолга көрөбүн, манна сиэл киэргэл сиэлтэн оҥоһуллубут киэргэллэр бааллар, бу туһунан кэпсээрэ. Бастаан миэхэҕэ саҥа хайысха быһыытынан бу натуральный таастар кэлбиттэрэ. Ол кэнниттэн натуральный таас кэнниттэн сахалыы эйгэ кэлбитэ бу кыл. Былырыын саас мырааҥҥа күн көрсө тахаһдьыбыппыт. Чөй баайытык эмиэ күн көрсөр эмиэ халарга чөй баайды. Саҥа энергияны ылаҕын, саҥа идея кэлэр. Ол күҥҥэ миэхэ саҥа идея бу кылынан дьарыктанарым кэлбитэ. Аха, ол онтон кэнниттэн уоттанаммын үөрэнэргэ санаммытым. Били тугу эрэ үөрэниэхпин баҕардым даҕаны били бэйэбэр барьер туруорбаккабын эрэ билин ыраахына үөрэх бөҕөтө баар дии. Сразу сөбүлүүр киһибэр бу эрэммит киһибэр ыламмын үөрэх ыламмын сразу үөрэнэн киирэн барабын. Үөрэнэн киирэн барабын, үөрэнним уонна боҥорон киирэн бараммын бу маннык саҥа хайысхабын маннык олоххо киллэрэбин. Оннук курдук ровно былырыын ол саас саҕалаан бараммын сайын ыһыахха киэргэллэри симэхтэри оҥортообутум. Бу, например... Эмиэ оҕуруо холбоһуктаах. Оха, оҕуруом итиннэ эмиэ киирсэ сылдьар. Оҕуруом интэн саҕаламмыта. Оҕуруолаах, кылын барытын өрөн, ыраастаан, Аны былаана кылбын бэйэм атылаһан иин ылбытым, ол иһин били процедуратын иин барытын бэйэм хайааммын аха сууйан аха хантан Верхоянскай курдук ыраах сиртэн заказтааммын үчүгэй хаачыстыбалаах диэмин онтон ыламмын ити бэйэм сууйан тараан ыраастаан бу маннык оҥоһук оҥорон чө баай олох ынырык астыктык хайдар олох ураты көстөр буолар эбит уонна сахаларга именно хайдар били мээлэ киэргэлэр олбака харысхал буолар уонна алгыстыыр арчылыыр ыраастыыр туохтаах. Сиэл. Бу браслеттары көрөбүн, бу браслеттар эмиэ суолталаахтар быһылаах. Аха, кинилэр эмиэ суолталаахтар. Бу буоллаҕына натуральный таастар браслеттарга, например, хас биирдии браслет бэйэтэ суолталаах буолар. Төрөөбүт күнүнэн таастары подборкалыыбын. Ким эрэ хаччыны тардыан, баайы дуолу тардыан баҕарабын диир. Ким эрэ тапталы иккис сүрэҕин аҥарын көрдүүр. Ким эрэ бэйэтин кытта гармонияны булуон баҕарар. Ким эрэ например, доруобуйабын көннөрүөхпүн баҕарабын диэн этэр эбит буоллахтарына, бу кыл браслет буоллаҕына, хандар киһини ис-иһиттэн маннык ыраастыыр, сырдыгынан, сып-сырдык маннык тугунан эйгэнэн толорор. Туохта ол иһин булаана бу кыл браслеты мин наһаа сөбүлээн заказтылар уна ыйааһынын көрөрө чэп-чэпчэки. Ол иһин инникитин наһаа астыналлар. Олох тирии курдук кэтэһэ Били дабылыанньалаах дьоҥҥо бэл диэтэр дабылыанньалара сөптөөх. Төбө ыарыытын аһардар, дабылыанньаны көннөрөр. Бу маннык курдук буолар. Бу маннык курдук. Бу даже туох Барытын ииринэн баран ыһыаххара да буолбакка по повседневной таҥаска даҕаны наһаа үчүгэйдик бассар. Бу как раз көрбүн гармонично наһаа үчүгэйдик көстөр дии. Ол иһин били именно бэйэбит уратыбытын даже бэлиэтээн. Онто биһиги холобура маны натуральный бу дьиҥнээх таастартан оҥоһуллубут браслеты, феншуй браслеты диэн ааттыыр буоллахпыт дии. Маны кытта дьүөрэлээн кэтиэхпитин сөп да. Аха, кэтиэххэ сөп баа буоллаа дии. Браслетка буллаҕына, например, хааччах суох, хайан да бииргэ даҕаны инниэ буолбата. Мен, например, бу иккини кэтэн олоробун сөп. Миэхэ буллаҕына бу икки тус-туспа хайысхалаах бу үрдүнэн, например, бу кыл да браслеты кэтэммин эмиэ били бэйэм санаабар үчүгэй баайдык маннык гармонично кэтиэхпин сөп. Чаһыны да кытта кэтиэххэ сөп, барытын кытта кэтиэххэ сөп. Сөп, онтон бу холобура бу баар дии. Эмиэ маны дьүөрэлээбиккин. Аха, ди автоберег буолар. Бу именно автоледилар каналлаах. Ол иһин былаана көрөргө курдук нежно, еще баҕадара туох женскай баай энергиялаах дии. Бу ортотун харысхала алтантан. Күн ойуу оччоҕуна былаана били суолун көнө буоллун, күөх от арыллыырыттын диэн санааттан Бочу баайдык манна натуральный таастартан харысхал эмиэ ураты баҕайы буолар. Бу розовый кварц сылдьар самый женский камень. Хас биирдии кыска бээтиэр баар буолуохтаах. Уонна нефриты это на здоровье, благополучие диэн. Онтон тэҥнээн ылан көрдөххө, бу, например, классическай автоберег быһыдьар үрүҥ көмүстээх. Бу көтө сылдьар хотойдоох, хотой хаамый күүстээх, көҥүл аалбыт буоллаҕа диэбит да уонна биэс харах харысхаллаах уонна бу черный агат диэн эмиэ натуральный таастаах уонна бу нефриттаан бу маннык икки араас. Маны хороҕор былаана Тимир көлөлөөх дьоҥҥо бу олох күүстээх харысхал буолар буоллаҕа дии. Барыта натуральный. Уонна бэйэбит бу сахалыы харысхаллаахпыт эмиэ икки төгүл күүстээх буолар. Тэбис тэҥэ дьүөрэлээн илдьэ сылдьар эбиккин диэ оҥорон таһаарар эбиккин. Бу ото феншуй диэн туһунан кылгастык дьоҥҥо сэргэҕэ кэпсиэххэ эрэ кини хайдаҕай, туох үөрэҕэй, хантан үөрэммиккиний бэйэҥ? Бэйэм урут уруккуттан эмиэ хайдара маннык көстүбэт эйгэ, энергияны көннөрүү диэн диэҥҥэ наһаа киирэтим. Маннык барыта кыра-кыраттан саҕаламмыта һэ. Онтон буллаҕына бу ол оҕобун көрө олороммун, бэрэ мин олох чөмпаайдык ара үөрэннэхпинэ хайдах буолуой диэммин биир сэҥээрэ көрбүт феншуйунан дьарыктанар онно бу бацинан дьарыктанар тетяҕа бараммын үөрэммитим. Ол кэнниттэн кыра-кыралаан эмиэ туһанан саҕала барыта сразу били олох ылаҥҥын били гыммаккаҕын эрэ кыта аа чуо били дьиэҕин даҕаны например били сууйан суустаах уунан сууйан сотон сыт таһааран ыраастаан дьиэҕэр бар ити например биһи хаһаайкалар наар кухняҕа дьарбалахпыт дии биири күсүн плиткабыт даҕаны например ити саамай ыраастык үчүгэйдик чэбдиктик турара бу хаһаайка доруобуйатын көрдөрөрө эбит ис аха ол иһин тело Плитканы суй да суй буолар аха ити киттийдаана эмиэ бэйэбит ис дууһабыт да доруобуйабыт эмиэ киттийиэн курдук буолар эбит сеп Өссө ханныктара диэҥэтэй холобура бу дьиэҕэ уокка сыһыаннаах итэҕэллэр диэн буолар буллаа дии. Аха, кыра тэттик сүбэлэр аха буолар буоллахтара дии. Ол курдук ити сыпучайдарбыт иһиттэрин постоянно толору тутаһыахтаахпыт, оччоҕо бу дьиэҕэ постоянно достаток бар диэн буолар. Аҥардас ити тууспут иһитэ эмиэ тууһунан толору буолуохтаах. Аха, уонна туох кэмиттэн кэмигэр оттон алаадьылаан, сыт таһааран, дьиэ-уот били тугун энергиятын көтөҕө сылдьыахтаахпыт сөп уонна ти танхаам үчүй туох ти тустаах уунан суйугуор дьиэ аантан саҕала мин ийэм олох били этэргэ диэри сарсыардаайы ыытар дьиэҕин тустаах уунан хууй ааҥын хууй игин диэн ити хүрэтэ таах мээнэҕэ буолбатах буллаажи вот аха биһиэхэ уонна ти феншуй тоҕо чугаһый диэн буолуойда биһи сахалар бэйэбит эмиэ барыта үс кут айылҕатга наһаа чугаспыт ол же курдук ол ону же көрдөрөр буолар тахсар били экологично үчүгдүк ардын дьаарыстанан сылдьаргыттаан игин ити дьиэҕин уоккун таптаан бэйэҕин эмиэ сааһыланан да сырдаттан махталлаах буолан оччо оннук же курдук бу киһи үчүгэйи баҕарар эбит үчүгэйгэ тардыһар эбит диэн бу үөһэ куйаартан эмиэ оннук же эппиэт кэлэр ээ диэн отоккут сүр игин диэн сахаларга ити итэҕэл баар дии ити барыта инник сыһыаннаах буолуо да Аһаа, ити барыта сыһыаннаах. Онно ол оннук сыһыаннаах буолан биһиэтин сахалар эмиэ бэйэбит культурабытын дьаһартахпыт дии. Отта. Сөп. Онтон ону таһынан бу маннык эмиэ оҕорону кытта тэһиҥҥин бу харысхал. оҥорор эбиккин дии? Бу буллаҕына хаҥа дьылга хаҕалаабытым. Дьиҥ идеян наһаа элбэх. Онукабын бартын били били киллэрэр икпин даҕаны диэбит курдук, но бу кыргыралаан бу биир бастакы тугум оҥоһугум Саҥа дьылга елкаҕа туох буолар, елочная игрушка буолар. Уна маны маны елочная игрушка оҥорон бараммын, аны мантан сиэттэрэн дьиэ харысхала оҥорохпун баҕарабын. Бу, например, оҕуруолаах, саха ортотугар сахалыы харысхаллаах, кыллаах, уонна манна натуральный тааһы, например, түһэрэммин, эмиэ чубаатик аннык полноценно дьиэҕэ киирэри кытта чубаатик мааны баайтык көстөр гына ааҥҥа Киһи саҥа ыалга, саҥа дьиэҕэ киирбит дьоҥҥо бэлэх курдук уунарын курдук дии. Аха. Онтон дьэ төһө өр кэм устата холобура бэйэҥ сүрүн үлэлээх буоллаан диэ. Онтон бу иллэҥ кэмҥэр дьарыктанаҕын да? Аха, иллэҥ кэммэр бу дьарыкпар сразу киирэммин оҥорорбун наһаа астынабын. Ол иһин иллэҥ кэмин ото туһалаахтык атаарабын биир үксүн. Үчүгэй баайгыы, манна наоборот сынньанабын, бэйэм туспа эйгэҕэ киирэн хаалабын, наһаа астынабын олох ол иһин. Онтон наһаа били туох барыгытыгар сүбэлиэхпин баҕарабын бэйэҕит таптыыр, сөбүлүүр дьарыктаах буолун, оччо киһи олох наһаа үчүгэй буолар, олох астына бэйэ искиттэн кутуллан тахсан иһэр аһаа бэйэтэ. Ол иһин хаха иһэригэр отон маастардар олус элбэхтэр. Били наһаа элбээтилэр дьэ. Киһи били бачча түргэн тэтим олоххо уоскулаҥы ылар буоллаа дии. Оннук. Оннук эрэ гыннахха бэйэҥ бэйэҕэр көмөлөһөрүҥ буолуо. Уоскуйан, олорон, илиигин эрчийэн, имитэн диэбит курдук Оннук ээ. Бу интэриэһинэй баайы тарҕабыт. Бу туох диэн тарҕаныы? Бу буоллаҕына былырыын оҥорбутум сөп. Бастакы эмиэ бу оҕуруоҕа холонуу бар баар этэ. Оскар де Лоренто диэн ытарха. Ону буллаҕына ити ронделлартан күнүмүттүү ронделлар ныртааха ити кропотливай үлэ. Оннук эбитти. Хас биирдии тугун оҕуруотун тиһэн бу даҕаны оттон түргэнник оҥоһуллубата буолуо дии саныыбын. Оҕуруо опсайынан Манна олох хас биирдии оҕуруотун тистээх тиһэн бу тириигэ иилэн уу үлэ бөҕөтө. Аха дьэ билигин өссө интэриэһинэй браслет туһунан кэпсээри гыммытыҥ дии. Аха бу браслеттэр хас биирдии киһиэхэ тус-туспа буолуохтаах дуу уонна бу дьиҥнээх тааһы ымыйа таасынан хайдах араарыы үөрэниэхтээхпитий биһиги? Холор билбэт буоллахпыт дии. Аһаа, би бастаан били бэйэм эмиэ натуральный таастары үөрэтиэм иннинэ улаханнык араарбат этим уонна кинилэр бу киһиэхэ көмөлөһөллөр диэни улаханнык сэҥээрэ көрбөт этим. Онтон хата эрэ миэхэ туора харысхал наада эбит диэммин наадыйаммын хайда эрэ маннык чувство кэлэн бэйэбэр браслет заказтаммытым. Ол заказтанан бараммын хайда эрэ бу натуральный таас киһи бастакы тутааһыныттан хабааһыныттан кэтэн хаҕалаатаххына хайда эрэ олох сылаас шуба энергетикалаах били тыыннааҕа наһаа биллэр эбит уонна наһаа көмөлөһөр эбит диэммин эмиэ тутатына үөрэнэргэ санаммытым. Уонна үөрэх бараммын браслеттары оҥортолуубун. Эмиэ харысхал буолар. Бу специально, например, хаҥас илиибитигэр кэтэбит, потому что туораттан кэлэр, например, били киһи хаҥатаҥ этэ, негативная энергия хаҥас өттүнэн кэлэр, ону тохтотоммут бу хаҥас илиибитигэр кэтэһэччэбит. Хаҥас илиибитигэр кэтиэхтээхпит. Аха, ол кыракый эмиэ быраабылалаах, уонна сүрэххэр чугас буоллун диэн. Вот. Потом миэхэ хайдах холобура браслет хөп түбэһэрин мен хантан билиэхпин сөбүй? Аха, браслет заказтанан баҕартаххына, бэйэн баҕар билигин боло билиҥҥи туруккунан туохха эрэ иһин биир наадыйа сылдьартаах буоллаан дии. Ол ону, например, билин оннук туруккунан туга диэххин сөбүй? Мин манна эйиэхэ браслет оҥорон көрдөрүөҕүм. Ээ, манна тутатына дии. Отон биллэн турар доруобуйа буллаа дии. Киһи билигин доруобуйалаах буолуохтаах, отон биллэн турар оннотон хас биирдии киһи аккаастаммат үллэ турар үп-харчы буолуон сөп. Ону таһынан оттон чэгиэн турук Кэрэ буолуу. Ол курдук итинник миэхэ наһаа үчүгдүк бэйэлэрин ис санааларын этэллэр. Итинник суруйан кэлэллэр. Ол кэнниттэн онтон сиэттэрэммин төрөөбүт күнүнэн көрөн, анализтаан, барытын ырытан, инник браслет туран тахсар. Интэриэһинэй эбит. Дьэрэ хайдах гынан ону төрөтөбүтүй? Бу буоллаҕына ноутбукка ти бадзи картата диэн бу маннык буолар сып көстөрө ду. Бу Бу буллаҕына илиҥҥи туохтан кэлбит буоллаа дии? Аха. Бу төрөөбүт күҥҥүн аха, төрөөбүт күҥҥүнэн талан бу энергетическай паспорын тахсан кэлэр. Аха, маны төрөөбүт күҥҥүн бивайдыыбыт, киллэрэбит. Уонна бу таһааран, наһан тириһинэй Онно тахсан кэлэр барта арылыччы тахсан төрөөбүт чааскыттан, күҥҥүттэн, ыйгыттан, сылгыттан уже барыта хайа энергетическэй паспорт тахсан кэлэр. Ол курдук бу восточная астрологияда түргэнник кэпсээтэххэ бес энергия бар, стихия бар диэн сөп. Туох барыта ууттан тахсар, ол, ол курдук бастакынан уу бар, онтон мас кэлэр, энергия дерево кэлэр, деревоттан умайан уот тахсар энергия огня бар, уоппут умайан буору таһааран энергия земли бар, онно сиртэн хостонор драгоценный металл, металл энергията бар. Онтон металл бу буоллаҕына уларыйан ууга кубулуйар буолан итинник порождающий круг усин диэн баарсы бу маннык эргийэн бара турар. И желательно биир киһиэхэ барыта баар буоллаҕына ханна эрэ кини олоҕо маннык стабильно биир тэтимник баран иһэр диэн буолар. Сөп ол иһин били тиийбэппитин бу как раз таастарынан иһин восполняйдаан биэрэхпитин сөп. Ол курдук төрөөбүт күҥҥүнэн бор земля ин диэн энергиялаах эбиккин. Мин диэ. Ол иһин буоллаҕына бу земля ин диэн саамай характеристикатын кылгастык кэпсээтэххэ была бу как плодородная земля, бу маннык дьоннор больше за стабильность, за спокойствие, чө бай маннык спокойно бай энергетикалаах дьоннор буолаллар сөп. Онна кэргэн быһыытынан иин хаамы үчүгэйдэринэн биллэллэр, дьиэлэри уюту оҥороллор. Онна даже били атын дьоҥҥо заботалара наһаа үрдүк эмиэ буолуон сөп. Эбит сөп. Онна төрөөбүт күҥҥүнэн аны манна буллаҕына ыйдарынан буолбаккара, били ый аатынан буолбаккара барыта бу кыыллар ааттарынан буолар. Төрөөбүт күммүт, ыйбыт. Ол курдук земляной бык эбиккин. Төрөөбүт күҥҥүнэн. Быкта. Бык, Оҕус олуктаҕын оҕус эбиппин. Аха, бык эбиккин. Хэп, ол быкпыт балаана энергията хайдаҕай? Бык балаан ырык трудолюбивай. Баамай үлэһит, үлэһит онна балаана олох даже олохтон түһэр дылы үлэлиир бу үлэтэ хамнаах олох табыллыбат дьонно буолаллар. Ону таһынан балаана бу ыйгар төрөөбүт ыйгынан змея ыйыгар төрөөбүппүн. Ол иһин маннык кыргыттар очень мудрые, с развитой интуицией буолаллар, ага, очень такие маннык туох хоһуй нуччалар тахана страстные, больше собственницы буолаллар. Инди кута хайдара киһини маннык көрөнгөн, аа, сразу ойуулаан ким хартыына буолтаххан кэлэрсэ. Аны төрөөбүт сылгынан дракон сылыгар төрөөбүт буоланган очень артистичная, очень любит внимание. Хайдах паара уларыйа сылдьан сөп. Төрөөбүт чааһын ыт чааһыгар төрөөбүккүн сөп. Ол иһин очень справедливая, айылҕаны кытта инник көрөммүт бу маннык эмиэ Киһи туга тахсан кэлэр хатыны тахсан кэлэр сөп. Аны бу көрдөхпүтүнэ уубут суох сөп. Уонна металлбыт суох. Ол иһин ити тиийбэт стихияларбытын билигин таастарынан толорон биэриэхпит. Аха, онукан тиийбэт балаана били туох бу биир сүрүн буолбатах буолан тахсар. Аны буллаана бу манан көрөммүт били хаччын энергията ханна хатарын эмиэ көрүөхпүтүн сөп. Били баай дуола ба онтукан эйэнэ уу энергията буолуохтаах эбит. Ол онтукан суох буолан били хаччыта хооккун диэн. Хаччыта хооккун диэн эрэ буолбакка эрэ хаччыгар ахтубакка эрэ яха другие приоритеты быдан туох бастакы миэстэҕэ сылдьаллар сөп. Уонна бу картаҕынан көрдөрдөххө була ты очень щедрый человек. Аха, били үллэстэргин, тугу эрэ бэссэргин, маннык хайыыргын сөбүлүүр эбиккин, ол иһин били хаччы кэлэр да буоллаҕына инник бардын биэрин кэбиһэр эбиккин. Дьэ, билигин таастары бириибит олох түмүктэнэрэ кэллэ, ону таастарбытын өр баҕайы эбит Аха, киирэн очень интэриэһинэй. Бара турар эбиккин. Бу таастарбыт бу бааллар. Холобура. Били араара үөрэниэхпитин баҕарабыт диэбиппитти. Аха. Ону хайдах холобур кутан хабан көрдөххө иһин биллэрэ буолуо да? Аха. Ыйааһыннаах иһин буолар. Били кыра эрдэхпитинэ кыргыттар хайааччыбыт дии. Нар лунный камень кэтэр буолааччыбыт дии. Хайдара маннык халлаан күөхтүөн курдук хайдара маннык сүрэхтэри, маннык туохтары, подвескалары кэтээччибит дии. Онтон буллаана эйиэхэ ити уун стихията тиийбэт буолан иһэр, уу стихиялар таастара эбиэхпит. Ол онон боллаана буолар бу халлаан күөх. таас чөбө аквамарин эбиэхпин баҕарабын. Аквамарин уонна лунный камень. Билин көрөр эрэ лунный камень хайдаҕын быһыччыр. Олох атын дии. Уонна бұл чугастан көрдөххө олох бу тыыннааҕа. Кынан олох хайдара аха киһи били хайдара чувствуйдаан билэр буоларсы. Онтон хымия таастарын була хайдара пустой бай хайдара просто бусинка курдук буолаллар. Аха. Онто сөбүлүү көрбүт өҥмүн ыйын хайыахпын сөптү? Оннук эмиэ гыныахпын сөп. Потому что били иһин биир бу браслетын харысхалын бэйэн бастыгынан туран хараххынан таптыахтааххын. Ол иһин ол онон сиэттэрэммит хайдах хырдыгы хөбүлүүгүн дуу, хараҥаны хөбүлүүгүн дуу диэн эмиэ ыйытабын, размерын кытары ыйытабын. Сорох дьоннор, например, бу кыра хоустаахтартан баҕарабын дииллэр. Бу холобура дьоннор били эйиэхэ оҥотторуохтарын сөп буоллаа дии, онон социальнай ситимнэргэ ким диэн булаллар эйигин? Социальнай ситимнэргэ миигин Кэтрин Magic Soul диэн булуохтарын сөп. Онно бу туохтарым хайысхаларым. Аха, уонна бу биһиги биэриибит хомойуох иһин түбүктэлэрэ кэллэ. Катерина эйиэхэ махтал буоллун, олох кэпсэтэн бара туруохпутун баҕарабыт. Бииргэ буолбукутугар махтал.